Jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN. Tapi persoalannya, bahasa Melayu versi mana? Versi Malaysia atau Indonesia? Usaha Malaysia untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa resmi ASEAN telah menimbulkan perdebatan hangat. Sementara pemerintah Malaysia memandang bahasa Melayu sebagai warisan budaya yang layak diangkat ke tingkat regional. Seorang warga Malaysia justru mengkritik keras gagasan tersebut. Kritik itu berfokus pada kenyataan bahwa bahasa Indonesia memiliki jumlah penutur lebih banyak dan secara praktis lebih layak menjadi bahasa utama ASEAN dibandingkan bahasa Melayu. Korang sedar tak sebenarnya Indonesia sudah lama menang dengan Malaysia, tapi kita tak perasan benda ni? Kau tengok Menteri Pendidikan Indonesia, penyatuan bangsa yang dia buat melalui bahasa. Itu pun orang kita tak boleh nampak lagi ke? Malaysia ingin memperkuat posisi bahasa Melayu agar diakui di tingkat internasional dengan menjadikannya sebagai bahasa rasmi ASEAN. Malaysia berharap dapat meningkatkan daya saing bahasa Melayu dalam bidang akademi, teknologi, dan diplomasi. Dengan mengusulkan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN, Malaysia ingin menegaskan perannya dalam membentuk budaya dan identitas regional. Namun, meskipun alasan-alasan ini tampak masuk akal, dari perspektif Malaysia, kritik terhadap usulan ini juga cukup kuat, termasuk dari warga Malaysia sendiri. Seorang warga Malaysia melontarkan kritik tajam terhadap ide ini dan menyatakan bahwa jika ada bahasa yang pantas menjadi bahasa ASEAN, maka itu adalah bahasa Indonesia, bukan bahasa Melayu. Jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN. Tapi persoalannya, bahasa Melayu versi mana? Versi Malaysia atau Indonesia? Yang ini kita kena jelas ya. Walaupun kalian mengatakan akar bahasa Indonesia adalah bahasa Melayu, namun slang dan perkataan serta ayat mereka sangat berbeza dengan bahasa Melayu versi Malaysia. Jadi bahasa Melayu versi negara mana yang akan jadi bahasa Melayu kedua ASEAN? Kalau tanya saya lah kan, bahasa Melayu versi Indonesia lebih layak. Sebab apa? Sebab bukankah pemimpin dan rakyat Malaysia sendiri terhegeh-hegeh menggunakan bahasa Melayu versi Indonesia? Bukankah sudah ada sebenarnya banyak saja perkataan Melayu Indonesia yang sudah dijadikan sebagai bahasa Melayu kita, dah sampai masuk dalam kamus kita lagi tu. Anda pun tahu kan perkataan-perkataan tersebut. Saya tak nak sebutlah benda tu. Dalam keadaan kita yang menyembah bahasa Melayu versi Indonesia, apa kau ingat kerajaan Indonesia nak bersetuju jadikan bahasa Melayu versi Malaysia sebagai bahasa ASEAN? Memang taklah. Sudah tentulah mereka nak jadikan bahasa kedua ASEAN tu bahasa Melayu versi Indonesia. Bahkan mereka tak akan setuju istilah bahasa Melayu itu sendiri. Mereka mesti nak tukar istilah tu sebagai bahasa Indonesia. Kedua, kita kena terima hakikat ramai pemimpin dan ahli politik negara kita Malaysia ni tak boleh bercakap bahasa Melayu dengan baik. Anda sendiri tengok kan dalam persidangan Dewan Rakyat. Tengoklah betapa teruknya bahasa Melayu mereka. Nah sekarang, kalau tiba-tiba lah kan ada persidangan ASEAN dengan pihak Indonesia, Singapura, Brunei, dan waktu tu kita kena guna bahasa Melayu, dan yang akan jadi wakil Malaysia nanti adalah dalam kalangan pemimpin kita yang tak fasih dalam bahasa Melayu. Kalaulah dia sendiri tak fasih bercakap bahasa Melayu versi negara dia sendiri, apa kau rasa dia boleh faham ke apa pemimpin Indonesia bercakap dalam bahasa Melayu versi Indonesia? Haramlah dia tak faham. Dan sudah tentulah secara automatik akan ditukar ke dalam bahasa Inggeris. Jatuh maruah kita. Jawab saya dua persoalan ni dulu. Lepas dah jawab, saya akan buat pula video kenapa Malaysia tak layak tuntut bahasa Melayu versi Malaysia sebagai bahasa kedua ASEAN. Sedar dirilah. Aku mau tanya sama teman-temanku yang berada di Indonesia ya. Kenapa ya kebanyakan lagu di Indonesia banyak dikomplokan? Contoh ya lagu Malaysia baru-baru ni aku jalan di Indonesia kan. Lagunya suatu hari nanti pastikan bercahaya. Tiba-tiba ada bunyi gagak. Tiba-tiba ada bunyi gendang. Kan lagunya buat healing, lagu lagi sedih tapi dikomplokan jadi yang gak sedih lah. Gimana tuh? Kritik dari warga Malaysia sendiri menunjukkan bahwa banyak yang menyadari kelemahan dalam gagasan ini, terutama karena bahasa Indonesia memiliki jumlah penutur lebih besar. Bahasa Indonesia lebih dikenal secara global.
Bahasa Inggris sudah menjadi bahasa komunikasi utama di ASEAN. Perbedaan antara bahasa Melayu dan bahasa Indonesia cukup signifikan. Daripada bersikeras ingin menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN, mungkin lebih baik jika Malaysia sadar diri bahwa bahasa Indonesia sebagai bahasa yang diakui dunia dan layak jadi bahasa ASEAN.